Ja, sag einmal, da bist du. Was treibst denn du die ganze Zeit? Ich bin schon längst fertig. Ja, eikaufen. Handschuhe. Zu der Jahreszeit. Ja mei, man muss ein bissel vorausdenken. Wollmützen. Ja, die is für di, gefällt's dir net? Ja, schon, aber jetzt brauch ich doch kein Haum. Jetzt net, aber man muss doch ein bissel vorausdenken. Und die dicke Jacken, braucht's die jetzt? Mei, wie schon gesagt, jetzt net, aber man muss ein bissel vorausdenken. Jetzt, komm, geh weiter jetzt. Was is denn, was pressiert dir denn so? Sag einmal. Ah, geh weiter. Net schon wieder. Musst jetzt du so viel saufen? Na, jetzt net, aber man muss halt ein bissel vorausdenken. Sehr witzig. Hey! Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.